Hai rimchaksoa sakantikon nikjok ripengrang. Pakistanni terrorist-rangsan jaha da·ode Kashmirchi Pakistanni army-rangona kingkingin border cross ka·e. Chong·motan border ine aganatgen, border inede aganade krajawa. Maidake krajawa ukoba na·songna anga da·on aganatgen. Indiba chong·motan ia border-ko cross ka·baeming Indian army-rang ming dakrikna botahachim. Niam an·tangni tarie ra·giparangkon bisong violate ka·enga andake dake. Skangode bisong an·tangan kene ceasefire agreement-ko ka·na ine aganjok. Indiba da·ode ua agreement-kon bisong an·tangan violate ka·eming, da·o indireke border maming cross ka·e, LOC-ko cross ka·baeming dakrikna botenga. Da·o maidake border ine aganatna krajawa ine ong·ode chong·motan na·song da·on on·tisa idea de man·rikenggnok mo. Kashmirko jen somoio India ra·aha ba jen somoio Kashmir India ming merge ong·engahachim uno mitingon Kashmirni last-gipa rajaan India mingsa bakrimachim. Pakistan mingde bakrimja. Jekon da·o bisong ra·seke donge ba dokol ka·e jekon an·ching da·o POK ine ming agana. Da·o indita bakkode ian Pakistan na·song ra·angbo ine on·ata ong·ja. Kashmirni last-gipa rajaan India-nasa Kashmirkode on·achim, India mingsa bakrimna amachim. Uko bisongde mikboktele ja·mano jrip jrip secretly an·tang Kashmirko attack ka·na inen army tarieming ja·mano jrip re·ange attack ka·eming dokol ka·e dongipasa. Jekon an·ching da·o POK ineming agana. Na·songna anga ming prak prakkode chem chem aganatjawaha. Indiba jen somoio Pakistan ia POK-ko ra·sekna ine ba dokol ka·engahachim dakrik mitingchim India ming. Mainanoba jen somoio Pakistan-ra ia POK-ko ra·sekna ineming re·baa man·ahachim already Kashmirni rajarangni against-o dakrikengahachim. Uno mitingon Kashmirni rajara Indiana pakwataha jokona Kashmirko agreement maming sign ka·ataha jokona da·ode uni a·selo India-oniba defend ka·na gita dake army-rangko watataha mo. Da·ode uan dakrikna a·bachengara unode India aro Pakistansa ong·ainokchim. Da·ode dakrika aiao inmanpilgenchim ba dal·anggenchim. Da·ode uni a·selon dereke dakrike dongode ong·aijawa ingipao unon ia problem-rangko solve ka·na, tom·tomaniko ra·bana ingipao LOC ineming tariaha. Ba line of control ineming area sale, sima area saleming unon mesokaha ge·gni country-nan. Aro ge·gni country-ni accept ka·ani a·selon ia LOC-koba, ia LOC agreement-koba ka·na man·aha, line-ko sima arikoba sale ra·na man·aha. Jeon ianoni dal·dipatna dokol ka·man·aha jokona. Ian nang·ni ong·ainajok aro India-koba uandireken aganaha, iade bisongnin ong·ainajok. Indiba, in the future, re·baenggipa sal somoinade na·song ianona batede, jekon da·o LOC tariaha, line of control tariaha. Ianonide, ja·kusaba mikkangchi na·songba attack ka·angna man·jawaha, aro na·songba ine uan ia agreement-ko accept ka·grikatachi LOC-ko tariaha. Da·o ua kattakon na·a da·o repeat ka·eming niata ong·ode, side ge·gnini accept ka·achisa chu·sokna man·achim jokona. Da·ode uni a·selo na·a ia line of control-ni important aro value-kode ge·gni country-an India-ba ong·bo, Pakistan-ba ong·bo ma·sigrikna gita dake nanga. Mo, aganna re·angode India-onisa attack ka·na re·angna gita dake, dokol ka·na re·angna gita dake joton ka·na nangachim. Niatode mo, mainanoba Kashmirni rajade India-nasa pakwatachim. Ukosa Pakistan-de dokol ka·e ra·a ga·akaha. Da·ode uni a·selosa chingnisa maina na·song dokol ka·e ra·anga ingipao India-sa dokol ka·e ra·na joton ka·na nangachim. Indiba indireke ong·ja. Iano Pakistansa, Pakistanchi bakane bisongsa changni chang, changni chang ia LOC agreement donggenchimoba ia LOC dongona mangba bisong ia LOC agreement-ko violate ka·e ka·e, border-ko cross ka·bae ka·bae, firing ka·enga, dakrikna botenga, maikoba mai dakate donangenga, dakrongenga. Aro indake dakani skango, 2021-na skang, bilongengahachim. Jeni a·selo India-ba retaliation ka·na nanggen, response-o maibakode dal·e ka·na nanggen, dakatskana nanggen ingipao ready ong·engahachim, prepare ka·engahachim. Jekon uno mitingo Pakistan ma·siaha aro kenaha. Jeni a·selo 2021-ni ning·o bisongba ceasefire-na gita dake request ka·ataha. Jekon ceasefire means-de tom·tomaniko nangnikenga. Da·o tom·tomaniko nangnikenga ine ong·ode Pakistan-san ong·ja, India-ban tom·tomanikode nangniken mo. Hala golmal firing ong·sime dongakode maiko nang niken iamo. Da·ode uni a·selo tom·tomakode chingnaba nanga inenggipaon Indiaba accept ka·eming Pakistanming ceasefire agreement-ko ka·grike ra·aha 2021-o. 2021-o ceasefire agreement-ko ka·grike ra·ani ja·man bilsisa bilsignirangna gita dakede ian on·tisa tom·tomangaha. Actually, tom·tomaha inede aganatna man·jawa, uno mitingoban jrup jrup srik srik Pakistano dingtang dingtang maiba group-rang gnangjoknamo. Da·ode uarangde India-ona napana joton ka·anirang bang·aia. Indiba chong·motan army-rangni ong·ede on·tisa ong·oba komiachim. Indiba jen somoio da·obatai 2023, 24 gapaha, da·o 25-ode aro batengjok. Da·o bilsian matchotkuja, da·oan changgittam changbrirang knaengaha. Ia nibo ripengrang na·simangna anga article-koba mesokatenga. Pakistan Army cross Line of Control and fire at post. Indian Army-rangni report on·ani gitade, Pakistan Army-rangara LOC-ko cross ka·an baksana direct firing-ba ka·jolachim post-chiba. Jeni a·selo India-oniba Indian Army-rangba response ka·na gita dake ba retaliation firing ka·na a·bachengataha. Jeni a·selo bisong Pakistan-chibakan katangpilaha ineming agana. The defense spokesman-ni aganani gitade, iani army-rangni gogrikanio-de saksaba sia bon·arang dongja ineming agana. Indiba oe, Indian Army-rangara LOC border area-o landmine dape dape donenga jokona, indake dakgiparang re·bana kenean. Da·o defense spokesman-ni aganani gitade ian gogrikaniode saksamangba sia bon·a dongja, Indian side-oniba aro Pakistan side-oniba, indiba ian bisongni re·bamiting somoio landmine breta ba blast ong·ani a·selo sakbonga Pakistan Army-rang injured-ko man·e re·anga inede agana. Mai plan-koan tarie re·baenggenchim bisong. Indiba oe completely bisongni plan fail ong·aiaha, chu·sokna gita dake man·jaha. Da·o nibo ripengrang, Pakistan an·tangon, Pakistan country-tangon bang·a problem-rang gnang, jekai Balochistan Liberal Army, iarang bilak ba·roroengaha. Bisongara separate country-na demand ka·enga. Da·ode ia problem-rang gnang. Bisong train-rangko hijack ka·eming, bang·a army-rangko basakoba so·ote galenga. Internal dingtang dingtang problem gnang. Jerangon bisong focus ka·eming, urangko improvement ka·na, urangko namatnasa joton ka·na nangachim. Indiba uchi India, Pakistan-sa nanggrikna ama dakenga, joton ka·a dakenga. Aro mingsa question re·bagenmo ripengrang. Pakistan India-ming dakgrika ong·ode mai bisong amgenma ma amjawa ine nang·ode nibo ripengrang. Bisong an·tangba ma·sia. Pakistan, an·chingni Pakistan, India-ming dakgrika ong·ode amjawa inen bisong an·tangba ma·sia. Indiba India Pakistanko attack ka·ateljawa ineba bisong ma·sia. Pakistanchi internal problem bang·ani a·selo Pakistanara da·o Indiako target tarienga. Jedakode India versus Pakistan on·tisamangba Jammu Kashmiro ong·atna man·a ong·ode public-rangni mindset dingtanggen, public-rangni mind-ko divert ong·atna man·gen inengipao. Ong·ja ong·ode na·song niatbo ripengrang. Pakistanchi Balochistan Liberal Army da·sio agana gita daken bilakengaha. Division bisongde ka·na am·enga, separate country demand ka·enga, TTP dakgiparang, aro various dingtang dingtang group dakgiparang, blast ka·sima dakenga, mai mai daksima dakenga, bang·a incident ong·arang gnang. March jani ningon Pakistan army-rangko sak 387 so·ote galaha. Indita army-rang siangaha. Una agre country-ni ning·o economic crisis, inflation, una agre je leader-nan support ka·engachim public-rang, Imran Khan, da·ode bikoba jail-o chipe donenga. Da·ode iarangko nikon, sorkarni decision ra·ako, sorkarni dakna am·aniko ma·sijaengaha. Jeni a·selo public-rang Pakistano frustration ong·engaha aro sorkarni against-o chadenggiparang bang·baengaha. Da·ode uni a·selosa on·tisa chona scale-o ong·omangba Kashmirchi India versus Pakistan ong·atna man·a ong·ode, ian ia chu·gimik problem-rangkode public-rang gualeming India Pakistan tingkosa focus on·gen inengipao India-ming Pakistan ong·atna nanggrikatna Pakistan army-rang joton ka·enga. Daimang ripengrang, last-o anga indake add ka·e aganatna siken, da·o ia situation-ni somoiode dakgriknade krade kraja, mainanoba USA ba 26 percent-rangna gita dake tariff India-ni kosakoba ra·gadataha. Da·ode uni a·selo nibo stock market-ba ong·bo aro Indian economy-ba ong·bo, on·tisa ong·oba oe downfall re·anganikode nikangna gita man·genkon ine nikatenga. Uan baksanaba indake aganatna skogen, obarengaha mo, Pakistan-ba obarengaha. Da·ode uni a·selo maikobade retaliation response ka·na nangachim inemung ade aganatna sken. But jeba ong·bo ripengrang, nang·ni angni chanchiachide ong·jawa mo. An·chingde nie dongainasan choligen, dakeming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.